Oedd hanner 100% o bobl rhwng 16 a 24 oed yn y pôl piniwn ddiwetha gafwyd yn cefnogi Plaid Cymru. Reit, hanner 100%. So gweddill ohonyn nhw yn falle yn cefnogi y pleidiau eraill. Mae gobaith, dwi'n meddwl, dyn ni'n gwybod bod nifer fawr o bobl ifanc o blaid annibyniaeth i Gymru. Felly dwi ddim yn prynu mewn i'r senario yma bod pobl ifanc i gyd yn cael ei denu gan reform. Dwi'n meddwl bod rhaid chi gael neges bositif. Dwi'n cytuno'n llwyr gyda'r cwestiwn. Dwi ddim yn meddwl, daethon ni arwain y ffordd yng Nghymru yn rhoi pleidleisiau i bobl ifanc 1 ar 15 oed, ond dyn ni ddim wedi arfogi nhw. Gyda'r wybodaeth ar addysg, dwi wedi bod yn ymgyrchu ar hyn, wedi pasio cynnig yn y Senedd arno fe, yn dweud bod angen i ni gael addysg gwleidyddol mwy ffurfiol yn ein hysgolion ni. Fel bod pobl yn deall sut maen nhw'n gallu cymryd grym i'w dwylo nhw eu hunan, sut maen nhw'n gallu dylanwadu ar y pleidiau trwy eu cefnogi, a deall yr hyn beth yw'r ideoleg. Chymod, nid dweud dros bwy dylech chi bleidleisio, ond deall y gwahaniaethau rhwng y syniadaethau gwahanol. Dwi'n rili angerddol fel chi'n gallu gweld am hwn. Achos mae pobl ifanc gan gynnwys Senedd Ieuenctid Cymru wedi gofyn am hyn, a dwi'n meddwl bod ni'n gadael ein pobl ifanc lawr os nag yn ni'n arfogi nhw i gymryd rhan yn y drafodaeth.